Hz. Musa, Azrail'e yumruk atıp gözünü mü çıkarmıştır? Hadis kültürünün az önce değindik ya, içinde çok güzel şeyler de var. Kur'an'ın nurunu, Kur'an'ın öğütlerini yansıtan çok güzel şeyler de var. Bu tür Kur'an dışı, akıl dışı şeyler de girmiş. Nereden girmiş? Değişik kültürlerin o topluma karışmasının sonucu olarak girmiştir. Çünkü dediğim gibi bu rivayetler Hicri en az 100 yıldan sonra o toplumdan derlenerek oluşturulmuştur. Ve o toplumun içinde Yahudiler vardı, Mecusiler vardı, Hindular vardı, Zerdüştiler vardı, Mısır Hermetistler vardı, Hristiyanlar vardı, Yahudiler vardı. İşte cahiliye döneminden hatta Mezopotamya'daki agnostik inançlara, dinlere mensup insanlar vardı. Ve bu kültür harmanlaması meydana gelmişti. Bu rivayetler o kültürün içinden seçilerek, cer ve tadil sistemiyle seçilerek oluşturuldu. Kaldı ki cer ve tadil sistemini de bizimkiler tarihte eşi benzer olan bir buluşumuz diye anlatıyor. Öyle değil. Yahudilerden biraz kopya edilen bir sistemdir. Talmud ve hadis diye bir doktora tezi var. Merak edenler oradan bunu okuyabilirler. Örnekleri vardır yani. Onun için büyük ihtimalle İsrailiyat kültürü dediğimiz anlatımların bir örneği bu. Efendim, ölüm meleği Hz. Musa'ya canı almak üzere gelmiş. Hz. Musa buna bir tane yumruk vurmuş, gözünü şişirmiş. Ölüm meleği tabii soluğu Cenab-ı Hakk'ın yanında almış. İşte beni ne biçim adama gönderdin, ölmek istemiyor. Ne istiyor kulum? Ölmek istemiyor, uzun yaşamak istiyor diyor. İyi git ona söyle, elini bir sığırın sırtına koysun, avucunu. Avucu altında kalan kıllar sayısınca ben onun ömrünü yıl olarak uzatacağım. Geliyor Hz. Musa, Allah böyle dedi diyor. Tamam anladım diyor. Bunun sonunda ölüm var mı yok mu? Var diyor. Tabii o kulların sayısınca yaşadıktan sonra ölüm var diyor. Madem ölüm var ben şimdi öleyim diyor falan. Bu hikaye, masal, Hazreti Peygamber, en son peygamber, Cebrail'in karşısında tir tir titrerdi. O gelen vahyin ağırlığı karşısında bazen baygınlık geçirirdi. Cebrail Hazreti Peygamber'in öğretmenidir. Bütün peygamberlerin öğretmenidir. Hocasıdır. Dolayısıyla bu İsrailiyat hikayelerini ne yazık ki o gün hadisleri toplumda derleyip kitaplaştıranlar bunları da belki öğüt alırlar diye, nasihat olsunlar diye, hizmet olsunlar diye anlatırlar. Az önce dediğimiz kadınlarla ilgili anlatımlar, ondan sonra hak ve hukukla ilgili anlatımlar, insanlarla ilişkilerle ilgili anlatımlarla ilgili bu tür ne yazık ki Kur'an-ı Kerim'e gerçekler uymayan bir sürü rivayet bu hadis kültürüne karışmış. Tabii ki alimlerin bunlar üzerine tekrar çalışmaları gerekir. Bunlar hadis kültürüne karışmış diye hadisleri tümden atmak doğru olmadığı gibi, bunlarla beraber madem hadis kitaplarına bu efendiler almışlar, öyleyse bunu kabul etmek zorundasın diye dayatmak da doğru değil. Neticede bu tür bozukluklara bakarak bir takım insanlar bütün hadisleri atıyor. Ve bu tefritin ortaya çıkardığı bir ifrattır. İkisi de doğru değil.